Mo kí yín káàbọ̀ sí tutorial ní èdè Yorùbá ti ọjọ́ òní. Mo fẹ́ ká sáré tẹ̀síwájú pẹ̀lú ẹ̀kọ́ wa lórí bí a ṣe lè lo HTML. Láàárọ̀ yìí mo fẹ́ ká tẹ̀síwájú pẹ̀lú àwọn táàgì alásopọ̀. Ohun tí màá pe àkọlé eléyìí nìyẹn, tag HTML tó jẹ́ pé alásopọ̀ ni wọ́n. Ẹ jẹ́ n ṣàlàyé ìyẹn fún yín. Ẹ mọ̀ pé lórí wẹ́bsáìtì yín nígbà míì a máa ní láti lọ látorí abala kan sí abala òmíràn, ìyẹn tí mo pè ní page. A máa ní láti lọ láti page kan sí page míì. Irú táàgì alásopọ̀ yìí ni a máa lò láti lè lọ láti orí page kan sí page míì. Táàgì tí a máa fi ṣe irú eléyìí wọ́n ń pè ní anchor tag. Á dẹ̀ ní àmì tirẹ̀ A. Tá bá ní A, tá bá wá tẹ tab, ẹ rí pé ó ti gbé gbogbo ohun tá a nílò, ó ti gbé jáde. Ẹ lè lọ sórí W3 School láti lọ kà nípa eléyìí dáadáa. Níbí yìí nísìnyí, tá bá ní ká pé abala website wa yìí ní page tuntun, ká pè ní abala kìíní, tá wá fi pamọ́, ká wo bó ṣe máa rí lórí website wa níbí. Ẹ rí pé ó ti gbé jáde bẹ́ẹ̀, abala kìíní. Ẹ rí pé mouse mi ó yí padà sí ọwọ́, èyí tó túmọ̀ sí pé ó yẹ kí a lè lọ látorí irú abala kìíní tá bá ti tẹ̀ lọ sórí abala kejì. Ẹ wá wò pé tí mo bá tẹ̀ báyìí, ẹ rí pé kò sí ohun tó ṣẹlẹ̀ rárá. Ẹ kàn rí pé àwọ̀ abala kìíní yẹn ó yí padà sí àwọ̀ pupa. Ó fẹ́ ṣe bí ẹni pé ó fẹ́ lọ sí abala ìmíì. Àmọ́ nítorí pé website wa yìí, abala kan péré ni a ti ń ṣiṣẹ́ lé lórí láti ìgbà tá ti bẹ̀rẹ̀ sí ní ṣe gbogbo ohun tá ti ṣe lórí HTML títí dé ibi tá dé yìí. Ó túmọ̀ sí wípé a gbúdọ̀ ní abala míì tí a fẹ́ so abala tá ti ní yìí pọ̀ mọ́. So a ní láti rí wípé a ní irú nǹkan tí mo lè pè ní, fún àpẹẹrẹ kí n ní abala kejì tó jẹ́ pé a máa lè so abala kìíní yìí mọ́. Ohun tá wá ní láti ṣe nísìnyí ni pé a máa ní láti wá síbí file láti ṣí abala tuntun. A máa ní láti fún ní orúkọ. A dẹ̀ ní láti fi pamọ́ síbì kan. Màá tún fi pamọ́ sí desktop wa bí mo ṣe ṣe ti website abala kìíní wa yìí. Màá dẹ̀ ní kí n fún ní orúkọ bíi, kí n pè ní abala titun. Ẹ dẹ̀ rántí pé a ti gbúdọ̀ fi .html sí. Òun ló máa fi mọ̀ pé èdè HTML ni a fẹ́ kọ. Mo ti fi pamọ́ bẹ́ẹ̀. Tá bá wá síbí, tá bá rántí pé tá bá ti fẹ́ bẹ̀rẹ̀ sí ní kọ HTML, ó ní bá ṣe gbúdọ̀ to èdè náà kí gbogbo ohun tá kọ sórí text editor wa kó ba lè ní ìtumọ̀ lórí website wa. Kò pọn dandan pé ká há gbogbo àwọn kiní yìí sórí. Tá bá kàn ti bẹ̀rẹ̀ pẹ̀lú HTML báyìí, tá tẹ tab, á gbé gbogbo àwọn ohun tá nílò láti fi bẹ̀rẹ̀ sí ní kọ èdè náà jáde. Ṣó yé yín? Nísìnyí màá ní láti fún eléyìí ní àkọlé. Ẹ jẹ́ n pè ní abala kejì. Mo pè ní abala kejì. Màá fi pamọ́ síbí. Èyí tó jẹ́ ara wa nísìnyí, mo lè ní kí n lo paragraph. Gbogbo àwọn nǹkan tá ti kọ́ sẹ́yìn là ń lò báyìí nísìnyí. Mo lè ní bóyá ká lo paragraph kí n wá sọ pé ohun tí mo fẹ́ kó wà nínú abala kejì wa, kí n sọ pé irú ẹ káàbọ̀ sí abala
titun. Kí n sọ pé ẹ káàbọ̀ sí abala titun tí máa fi pamọ́ ní save ẹ̀. Ẹ jẹ́ á wá wo bó ṣe máa rí lórí abala kejì tá a ṣí yẹn ẹ jẹ́ á wá wo bó ṣe máa rí lórí ẹ rí pé orí desktop náà ni a tọ́jú ẹ̀ sí. Abala kìíní nìyí tá a ti ń lò látijọ́ tó wà lórí desktop. Abala kejì yẹn ni. Ẹ jẹ́ n wá ṣí òun. Ẹ rí pé ìyípadà ti dé bá òun náà. Ẹ rí báyẹn, ẹ ti rí pé ó ti hàn ní ibí báyìí. Èyí ni abala kìíní wa. Tẹ bá rántí pé ohun tá a fẹ́ ṣe ni pé a fẹ́ so abala kìíní yìí, a fẹ́ so pọ̀ mọ́ abala kejì wa. Ó yé yín. Ẹ dẹ̀ rántí pé mo lè ní kí n tí mo fi lo P tó jẹ́ paragraph níbí, ẹ jẹ́ á lo header wa ká ṣí níbẹ̀ ká wá pàdé níbí. Ká lo header wa tó jẹ́ H1 ká fi pamọ́ ká wá wo ìyàtọ̀ tó máa dé bá website wa níbí. Ẹ rí pé ìyàtọ̀ tó dé bá ni header àti ká wá wò pé ohun tá a fẹ́ ṣe gangan ni pé ẹ rántí pé ohun tá a fẹ́ ṣe gangan nísìnyí ni pé a fẹ́ so abala kìíní mọ́ abala kejì tó jẹ́ wípé tá a bá ti tẹ abala kìíní ó máa gbé wa lọ abala kejì. Kó ba lè yé wa dáadáa, ẹ jẹ́ n yí eléyìí sí abala titun. Ẹ jẹ́ n pe ohun tá a fẹ́ kí abala kìíní yìí lọ bá ká ní abala titun. Kó má ba dàrú mọ́ wa lójú. Kó ba lè lọ pẹ̀lú ohun tí mo fẹ́ ṣe. Abala titun. Tí n bá wá sórí website mi nísìnyí tí mo reload tá a wo bó ṣe máa rí, ẹ rí pé abala titun. Mo fẹ́ kó jẹ́ wípé tá a bá ti fẹ́ lọ sórí abala titun, a tẹ eléyìí, á gbé wa lọ sí orí abala titun. Báwo la ṣe lè ṣe yẹn? Ẹ jẹ́ á tẹ̀síwájú. Abala kejì wa yìí nísìnyí òun nìyí. Mo ti yí eléyìí padà sí H1 tí mo pè ní header. Àmọ́ láti lè lo tag àsopọ̀ tá à ń sọ̀rọ̀ nípa èyí ní lórí abala yìí náà, a máa ní láti wá pa eléyìí pọ̀ sínú tag alásopọ̀ tí mo pè ní A. A máa ní láti wá kó gbogbo eléyìí, gbogbo ohun tá a fẹ́ so pọ̀ mọ́ abala òmíì, a máa ní láti wá kó pọ̀ sínú tag alásopọ̀ tí mo pè ní A. Ohun tó ṣẹlẹ̀ níbí yìí nísìnyí, ẹ jẹ́ n ṣàlàyé ẹ̀. Tẹ bá wo bí kó ba lè yé wa, tí n bá ní kí n sun sí ọwọ́ ìsàlẹ̀ ká yà á sọ́tọ̀. Tí n bá sun sí ọwọ́ ìsàlẹ̀, kí n wá ní kí n tún tag alásopọ̀ yẹn kọ lórí báyìí. Ẹ rí, à á rí wípé a ṣí element ẹ̀ pẹ̀lú tag yìí níbí, a dẹ̀ pa á dé pẹ̀lú tag yìí níbí. Àmọ́ ohun tá a fẹ́ ṣe ni pé a fẹ́ kó eléyìí sí inú tag alásopọ̀ yìí ni. Ibi tí mo dẹ̀ fẹ́ tá a dẹ̀ máa kó sí ní àárín yìí. Ṣó yé yín? Tí n bá wá gbé eléyìí báyìí nísìnyí, tí mo gbé tí mo fi sínú àárín yẹn bẹ́yẹn, a ti parí ohun tá a fẹ́ ṣe nìyẹn. A ti kó sínú tag alásopọ̀. Tá a bá dẹ̀ fẹ́ tún tò ó bó ṣe yẹ kó rí, a lè yà wọ́n sọ́tọ̀ọ̀tọ̀ tó jẹ́ pé ó máa tún fi bójú mu. Ẹ rí pé tag alásopọ̀ èyí tí mo fi ṣe nìyí. Tag alásopọ̀ yìí, èyí tí mo fi pa á dé leléyìí. Ẹ dẹ̀ wá wo ohun tí a gbé sáàárín ẹ̀ tá a pa dé, òun nìyí. Ṣó yé yín? Èyí túmọ̀ sí mo kàn ní kí n ṣàlàyé ẹ̀ báyìí nítorí tó bá ti wá mọ́ yín lára, bẹ́ẹ̀ ṣe máa kọ irú nǹkan báyẹn leléyìí. Ẹ mọ̀ pé ẹ fẹ́ lo tag alásopọ̀ tó jẹ́ eléyìí. Ẹ ti ṣí báyìí, ẹ ti ṣí níbí, ẹ ti pa á dé níbí. Ẹ dẹ̀ mọ̀ pé ohun tẹ́ ẹ fẹ́ lò jẹ́ header tó máa wà láàárín
tẹ́ fẹ́ padé sí inú táàgì alásopọ̀ yìí, ẹ dẹ̀ mọ̀ pé header ni ohun tẹ́ fẹ́ lò. Ohun tẹ́ dẹ̀ fẹ́ kọ sí inú header yẹn, ẹ rí pé header yẹn náà ẹ ti ṣí báyìí, ẹ dẹ̀ ti padé sínú táàgì alásopọ̀ yín. Ó yé yín, ẹ máa wá kọ ohun tẹ́ dẹ̀ fẹ́ kọ sínú header yẹn ni ẹ káàbọ̀ sí abala títún. Mo dẹ̀ mọ̀ pé mo fẹ́ kí n tó bó ṣe máa tú bójú mu. Mo lè wá tó báyìí. Tí n bá wá fi pamọ́, ẹ rí pé ó yẹ kó ohun tá a ṣe níbí náà ló yẹ ká ṣe ní ńbẹ̀ yẹn. Tó bá jẹ́ pé ohun tá a kọ dáadáa. Ẹ jẹ́ á wá padà ká reload ká wo. A ti rí pé a ti so òun náà pọ̀ bẹ́yẹn. Tá bá padà wá bí nsìnyí, ṣé ẹ rí pé pẹ̀lú ohun tá a ṣe yẹn bẹ́yẹn, nígbà tá a wá gbé mouse wa náà wá sórí ibí, ó ti dàbí pé tá a bá tẹ̀, ó fẹ́ gbé wa lọ sí ibì kan. Mo lérò pé ohun tí mo ṣàlàyé yẹn yé wa. Tí ò bá yé yín, ẹ tún padà sẹ́yìn kẹ́ wo fídíò yìí, kò bá jẹ́ ẹ̀ẹ̀mejì, ẹ̀ẹ̀mẹ́ta tó máa fi yé yín. Ibí nsìnyí lórí abala kejì wa yìí, a ti mọ̀ pé a fẹ́ so pọ̀ mọ́ abala kìíní. Abala kìíní, ohun tá a fẹ́ ṣe ni pé abala tuntun, a fẹ́ lọ sórí abala tuntun èyí tó jẹ́ abala kejì wa látorí abala kìíní. Ṣó yé yín? Ẹ jẹ́ á padà lọ sí péèjì kìíní wa yìí tó jẹ́ èyí tá a ti ń lò látijọ́ yìí. Ẹ wá rí èyí tí mo pè ní táàgì alásopọ̀ yìí. À wá lọ síbẹ̀. A tún wá wò pé a ti sọ pé orúkọ tá a fún ní abala tuntun, àmọ́ ibo la fẹ́ kó lọ? Ibo la fẹ́ kó gbé wa lọ? Ibi tí a fẹ́ kí abala tuntun yìí níbí kó gbé wa lọ, tá bá ti tẹ̀ lórí website wa, òun ni abala kejì. Kí dẹ̀ ni orúkọ abala kejì yìí? Kí la fi pamọ́? Orúkọ wo la fún? Orúkọ tá a fún ní abala titun. Tẹ́ bá dẹ̀ wò bí, ẹ rí pé abala tuntun ni .html. Ẹ jẹ́ á wá fi pamọ́ nsìnyí. Ká wá wò bóyá ó máa gbé wa lọ sórí péèjì tá a pè lábala kejì. Tá bá reload ẹ̀ ńbí, ẹ rí pé ó ti gbé mi lọ abala kejì bẹ́yẹn. Àmọ́ látorí abala kejì nsìnyí tí mo tẹ̀, mo lè wò pé bóyá mo fẹ́ kó tún gbé mi padà sí abala àkọ́kọ́, èyí tó jẹ́ ibi tá a ti ń bọ̀. Báwo la ṣe lè ṣe eléyìí? À lọ sórí táàgì alásopọ̀ wa tó jẹ́ eléyìí. À wá lọ sọ pé ibo ni a fẹ́ kó lọ. Ìyẹn ni bí href yìí. Tẹ bá wo títí bí, ẹ rí pé href yìí náà, ibo la fẹ́ so abala yìí mọ́, òun ni abala tuntun. Bẹ́ẹ̀ náà tá bá débí, ibo la fẹ́ so abala eléyìí mọ́, òun ni abala tá a ti ń lò látijọ́ yìí. Kí dẹ̀ lorúkọ abala náà? Orúkọ ẹ̀ ní nǹkan tá a fi pamọ́ nìí, òun ni index.html. Bá ṣe ń lọ, mo máa ṣe sọ ìdí tó jẹ́ pé index.html la fi gbúdọ̀ kọ́kọ́ fi ṣe abala kìíní wa tó bá jẹ́ pé èdè html la fẹ́ lò. Màá ṣàlàyé ìyẹn tí ó bá yá. Orúkọ tá a máa wá fi síbẹ̀ yẹn nísìnyí máa jẹ́ index.html. Pẹ̀lú eléyìí, tá bá fi pamọ́, ó yẹ ká lè padà sí péèjì abala kìíní wa láti ibí báyìí nísìnyí. Tá bá ní ká reload website wa, ká wá ní ká wò bóyá ó ti ń ṣiṣẹ́. Ẹ rí pé ó ti ń ṣiṣẹ́ bẹ́ẹ̀. Ó ti dá wa padà sí ibi tá a ti rí abala tuntun. Láti orí abala tuntun náà, a lè padà síbí. Láti ibí, a lè padà sẹ́yìn. Pẹ̀lú eléyìí ni adùn html wa tá bá fẹ́ fi kọ́ website wa. Torí tẹ́ bá ní pé ẹ fẹ́ lọ láti abala kan sí abala kejì, àbí láti ibì kan
lórí page yín sí ibòmíràn. Èyí tó jẹ́ táàgì alásopọ̀ yìí ó wúlò fún wa, ó wúlò gan láti ṣe irú nǹkan báyìí. Èyí mo máa fẹ́ ká pojú ẹ̀kọ́ ti òní dé níbí báyìí. Ẹ tún máa pàdé wa ní ọjọ́ míì fún ẹ̀kọ́ tuntun ní èdè Yorùbá. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí YouTube channel wa. Kẹ́dẹ̀ rántí láti tẹ èyí tó dàbí agogo yìí kẹ́ lè máa mọ̀ ní gbogbo ìgbà tá bá fi fídíò tuntun sí orí channel wa. Ẹ ṣé gan.